ini pandang alam sebelah fan tiapa kormani bisingkai ang kini sini naik tong asik zara mission dojakmani norok apuro tamo khaiga jeng jodi tabo kuno khaimaya hangkai chini future generation no jeng kuno sanani tonggala mini bank balance matter khayanai nung tini tamo gari ka nini nok busuk busuk abo bai nono define khayanai nono phataro thangai bo nono tamo bai define khai nini chamung tamo nini sinimung tamo nung bo hani phai nini culture tamo nini yarung busuk kra abo bai se sini jago ambagai jeng chini tradition chini culture no jeng naragi ma tongnai gobang ma borok hai disturb khaina nainai gobang ma borok gobang ma kok sanai haipono chini ideology chini naharmung kaisa no tongnai je jeng chini je culture chini je tradition no jeng je agi palai phaimani jeng abono ahaigono palai thanai nung politically jekuno domino tongai mano nung jekuno religion no tongai mano nung jekuno department no chakri khai mano piani ni je culture abo kuno dino change ngla tini ang MLA tongai khana tai masa MLA phainai tai masa MLA assembly o kok ti sanai culture ni tei tai masa MDC council o thangai kok sanai kintu abo bai simi ngla nung ang chini cherai ro chini ora sikla sikli tongnai ro jeng joto ni daitto chini culture no embrace khainani chini culture no ti sawai talangai buino punuknani phataro thangangkai ang kabangma jaga kabangma state ro thangangkai onek khabayu bui bahike bongni culture no represent khai Arunachal thangangkai Mizoram thangangkai borok bahike embrace khai bongni culture no borok ni culture tradition ni saka borok ni kunu krei hingkai jeng tangai abo khai khaimia tongnai प्रत्येक इवेंट प्रत्येक ओकेजन जोंबोचिन कल्चर नो फ्लॉन खाइनाय जोंबोचिन कल्चर नो फुनुकनाय जे नायदि चिनि कल्चर अबो आसि कक साविनो आंगानि कक अरनो मुथाकनाय जत्तनो बुइसुकनि चिबाय स्टेट लेवल अरनि अंगै गोबांमा बरक थांलायदि कल्चर नो नायदि सिनिलायदि सोलोंलायदि ताइ जों फायदि फोरोंलायानो जत्तनो बुइसुकनि चिबाय हामबाय